Amri Block Mission Coordinator Saihem Ningkan Kang Timta Sampridang. Tara lang solong si iya kisupen kachipajok jia phan chirok to sai kiding. Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang ton pen. Karbiang long angkang pialong quality education donang jipura KAC education asai kamalong EM tuliram long hang kiki bomahud mang ponlo. Alang likabor I ponalong education asai kamalong klem bang lapen than bang atum kachito duna phai ki jum hek kajok manu ne der. La sopi non BJP racharya song atum KAC along nang chari det pen aphi non ki do bom KAC education EM Richard Tok bisidami la son thotsi bor I ponlo. Lapuson kabor ipon aporahut Amri Block Mission Coordinator Saihem abangke kai kia mat sai pu sai phiatum Saihem kachidowang wiang thekabangsi klangpon rongdo. Ahok Dwaram lalapen Amria constituency ke parlo school hem than bang loge than thepo abangke BMC Saihem pensi ke pangcheng apot pusi ang thekabangki nang klanglo. Athe arong le thor dakte athe da thor dak pu salam thia songsi than bang atuma phan school a hem lo than ver nang ji pu kapin khat ji atuma matsi me tha sai hem chidam wang wi puluti question ben si than bang atum school a hem kachidam po Birta kachini pon atengke BMC sai hem along sai phu sai phia tuma bangke cheklo ijon pen RC nini an sai hem chewang pen cheklo ijon a pharmacy register along redact gp tekang det ti pusi lam the sida me klang pondo munthi dam polote cheklo ijon along RC nini an si chewang chot polote ningkani si along ni pharoke thomra ni trokebra pho ang bong pen cheklo ijon a pharmananta sai hem kachido du nang thegamatsi avidetto laso alam mang ya hoklo nili ham tala dak are matlo nili ni bang ta nangle bang seta kai tala chukidar bang kote doji sta bat baki tuman bang ke theklong komsom bang we pin som la 90% attendance ke ave mak kusni di mathada wedat ajoy ni bang si labang so ladak a block kaparlo askolong an ke kimisen lubang ke tek damlong komu adak penama si jadat lo mat hala school along stame teacher atum kachi damde loge than the la sonse onglo la si nilipu damji bang ke la tum pan sonse pawang verima la bang ke song sor decision bang em dat prapjing sudak pen la bang em to that same meji simathada BMC along nonamat sai phu sai phiatum laki MIS Jyoti Prasad Kakoti Probin Terang IERP Dipali Ronghangpi IERP Rex Sangma IEARP Samarjit Chauhan LDA Kam Accountant Mosam Chakrabarti Block Accountant Lal Bahadur Chauhan Block Accountant Rabindra Rongchehon EDP Tenjing Kram Salapen DQM AS Mojul Barua Atum Hindu Bonta labang ke batum sai hem chidam desi chokidar inut pangni lun pena kaprek sai hem along ke thek dam long amat sevi quality education kaprek adim bang ni di dam thek mate pangrum dam bet kote isiwar lo quality education na bang kadi se lahi na bang ke aber se ki suntu la somse nang mandar la akema non dak penda latum duty kachiklem kleang selo jong se pathang du nai pelotang te quality education wanji pelotang te main bang ke strict nai ni thang pe nama se sai chiklem nai an pelotang te rong rup osoma tum sta student sta chingtho kon pola pen quality education bang ban ko tum kar bing long lasi long rear low quality education nang ji polote loge thana hin pasik ponang ji Jongsi Lokithan Pasik Ponang Ji Pulute BMC Hin Pen Amatsi Paprang Nang Ji Puta Rod Pen Ning Ji Pontu News Report KATV News Karbiang long kangalong pinangamon nila tumaphan si Ikecho Akiso ng Dutanglo.
La sojok District Health Society National Health Mission lapen DLO atum chipatir pi ponsi tara langso clock tower fill along CE akiso pen kachipajok jiaphan road atum pen chithan chimu mamai padopon Bangso Amailong Joint Director of DHS Dr. Borsing Rongpi, DLO Kabanti Ronpi, DPM Amarjit Tiso, DCM Mintumuni Ronghangpi, DMC Monsoon Singh, BPM Willingson Ronghangatum Pendanglok, Pinang An Kitegidingatum Chetong Dundrinti. Mayalong Dr. Borsing Rongpi Pen Kaning Jeponki, non-carbiang long CE Kitchoke So, Kacholong Atum Aphainang Bat Bomtangdo. Lasila soki sopen kasipajok jia phan doctor atumalong se kachelang dam paprab jinangji adontin anutin phan cia ke so ang thek doma be ma pu ke patini ja phan nilitum ni krepli pini pen kenglo nilitum kaching hon karbang nilitum cm sar dr tuliram long hang tum medical em sar surjorong phara tum pen kerap ke long pen ilitum pinila dak cheng poniklo dak tarlang so long pen si chenglo la karbeng long ang kang do an tame adon tin sin ilitum labang so abar sa ken pon kasi la si nangapang thegya farman ilitum stafatum asapen chenglok anganwadi la pen supervisor health stafatum adon tin mayin labang so long nalitum kadul beta cerap citu dunyi pusi media diteng hin penang tum phan churuparlo la pen ke rong rata so tuman sistame la bangso alam nang tum ta chini pon ra nang tum anutin phanta la bangso nang pang theklongi phanang cherap doning po la pen ke la bangso ang thek pen si pang chengji la bangso ang thek si chipru ason ang thek nang nakji sistame la so ang thek a sap teng thek ing thak the ji lapen ke citaran chat po angkang thepon bomi pejo pen achiklo parlote ari akeng kahong hapta dui lapen ke kangduk mante nala nerve amukha weakness pulo la so ajakong chelong le la haidu pangcheng po la son CE ke choke so kacholong cheng ke chipro ke so son lapen nanging dang bompo muki eo aphan akahing no do koklote akisung thetan pusi ningje pon la ke chiun po sitame la bangso ka chiun a percentage ke jongsi hala hemisiang bong mane mana jongsi longnung chipo hisita la ke la somni bidang body along achakong du immunity pu la so immunity pana jok 5% anta longonde la apile dos tame hala bang immunity pen ajak la so CEP phan pachilodun ke chenga ko ke sitame arni achiklo jeklo aningkan pen yong se dora pet hala ke long vega bang yong se dawa chuchi News report KATV News Sangkimyar nam arnia phan pidet aphilote sangkimi ke cholaki hako pens tami karbia khai to malong kewang bomarondo la son thot si kidam tang phai kuni ni phai phor ni stami karbi kur phoma etum chepatir pi ponsi dipu karbi hemtun pi rong marjong lumba jong akramalong sangkimyar nam ki pia sai deng pon Karbi kur pho amai atum pen karbi hemtun pi rong marjong lumba jong klam kidam kewang atowar ka heinwa jok ron atum penang anaki sung chitong nanglo lapen karbi kur pho hemtun pen chenglok kapre hemtun do anta kikim ke rang bangki che kai pho pen si kikim pina jok a hemtun do anta nang rubom lopusi than pon ate karkli ka pheju anathu amai phuglo ase dak iritum pini ke sangkimya nam ke pi Sangkimya nam ki pi litum ningkan surihini ra ningkan kretrok siarta pen pining ningkan surihini ra ningkan ingkor priar tanang lilo apen lit da ka hokpet litum karbi kurpho karbia kurpho ke mangdama bangke ilitum karbia khai sita longri long pache long vek nangji lapen ilitum along kitu sap hong poromputhi lapen ilitum ajutang jubat thirlong vek nangji
pulahai penang parta ilitum sonsuri karbi khai hakko ilitum jirkedam penceng lok bisar kendar kado kawe an sitame ho rasa ilipi ilipuan ni pen ateng nonan tawang unang ji le pen thelong nang ji wake mang pensi ilitum nadak karbi kur phopen klempon dam me ponigla bangso hem tundo an kapami senji aphana bangke KAC tuman chotlo tasi KAC atuma phansi towar kapami senji pen chenglok ahem tundo an kithir thip pen gikim ji aphan karbi kur phomai dun mai phu lokhiram kropen tuning ripon open laso amai athai pachun pon kelan so se ni da secretary president pen jenglok alang tumphan lan ning che thelo lasini tumphan ta da hemasar do posinil men ke langtuk teran ni lo da hemasar lo si methang hawar hapat long nang che langdu nei posinil ta pining ningkan ke nang chi tong du no si so hawar hapat long ke claim ke dampon mepik si ning chi dok pik la si lan so se prang ke wani ta lan so se pachun poni posin ning che thepon la si alang litum phan ni suri akardom pajir pensi ni lam thilan se kangton News report KATV News. Pinia berta bangkil ansi kang ton lo dumit hak me kardom.